You know what, guys? If una 30 years ubheka phezulu uzihlalela ya kwakho uzihlalela emkhukwini kwakho because wow umzali uzohlala umncinci kuye, but I don't have problem with that. Umama ebengithumile as office zase DSTV ndakhwela ibhasi kaHowick phaa Hoffman Square yazondibeka eMimosa Mall. The direction awujongi ngaseMimosa Mall, ujonga ngase-Mediclinic, uyabona. Then uthene left yakho phaa esirobotweni uhambe straight uzohamba phela uzohamba. Ndim lowo ndabe sendizama ukhawuleza ke guys ndibhekise khona kwi-offices zakwa DSTV besinengxakana nje encinci nge-DSTV to DSTV Ultra, so then ndibhekise khona. Nxa ndifika phayana e-DSTV i-service yakhona is very good guys, bayakwazi unceda abantu baphayana e-DSTV ngoncumo, iyaqonda. And then ngeke mna ke after ndisuka apha kuloo DSTV ndabhekisa back eMimosa Mall ndokhangela isikeyiti esimnyama because umzali wam uthe une-voucher e-Akamalsa, so ndihambe ndokhangela intoni a-black skate. So ndahamba ke guys, ndiyazama ukhawuleza nalapha ndahamba ndayofika e-Akamalsa guys ndikhangelana nesiketi esimnyama esombutho. Guys niyayazi nonke uba ndingumntu wombutho ne nijoyine guys because wow siyaguga bethunana, siyaguga jona umbutho wethu igama layo nguMasivuye Sonke Burial Society. Alright sister, I'm right behind you Miss Gat. Alright ndimloke e-Akamalsa ayike ndafika ndangena gulugudu e-Akamalsa window shopping nyana ndizama ke ukhangela esi sketi semnyama because ndoni ndifuna usebenzisa le voucher kamami. So uyayazi ke mna ndithanda impahla ke guys, ndithanda impahla. Mama besithi kwambuza ba empty unfortunately zake kwaba empty kwam. Alright ndazama usikhangela isiketi esimnyama dolulo abanazo isiketi esimnyama. Ndazi ke ndathi ngesibhili faxa ifoto ke sana, faxa ifoto ke sana. Hayi ndakukela bakadi oh nina